Jest pięknie. Teraz tak. Taki statyw może być. To się wywali. Tu się przeniesie. To tak się zrobi. A ten oranż. Jakoś to jest. No, może. To się zaraz zdejmę. Może jeden pręcik, tak. Wow. To wow. Tak, zobaczę na nagraniu. I tak, może tu się postawi green screen, deski zostawają, to się wywala, to się przynosi. Jest wszystko. Jej! Tak będzie wyglądało moje nagranie.